attenzione, seguiamo le indicazioni della segnaletica, rispettiamo il distanziamento ed il corretto utilizzo della mascherina. Prima di salire sul treno, agevoliamo l'uscita dei passeggeri in discesa. Grazie della collaborazione. Attenzione, per viaggiare sui nostri treni è obbligatorio indossare la mascherina o accendere il Attenzione, lavorazioni di potenziamento infrastrutturale e manutenzione della stazione. treno. Il treno regionale 17338 di Trenitalia, previsto in arrivo da Trieste Centrale, via 1, alle ore 16:27, oggi non è stato effettuato.